Abekwe kwikhaya lawo lokugqibela eLimpopo namhlanje amantombazanana amabini uTshiamo noBaliseng Moramakga nasweleke emva kokudutyulwa eMamelodi ePitoli kwicawa edlulileyo. Kukhona izinto eziningi esizilungisayo ukuze abantu baruna bathole imithi. Sodolophu wesixeko saseRhawutini uTata Morero uthembise abahlali bebeqhankqalaza kuba isikhokelo salo masipala siza kuyisombulula ingxaki yamanzi eqhubayo kwesi sixeko. Sinamkele kwindaba zethu Ndambi Ndodwa, Ndamba Nophumza, Sikhumba noyitolikyo olwimi lwezandla Botani Mzontsondo. Abahlobo kunye neentsapho zikaTshiamo kunye noBaliseng Moramakga bathe bayokuvalelisa kwesisibini namhlanje kwinkonzo yomngcwabo ibibanjelwe kwilali yaseLukhau Cebokuhle eGroblersdal eLimpopo. La manenekazi mabini adutyulwe abulawa ngentseni yangecawa kwaye imizimba yawo yabhaqwa ecaleni kwendlela extension 17 eMamelodi. Umrhanelwa uTebogo Mniso oneminyaka engama-38 uvelile kwinkundla kamantyi yaseMamelodi ngolwesithathu ngamatyala amahlanu aquka elokubulala, elokuzama ukubulala kunye nelokuba nemipunga engekho semthethweni. Intlungu ibibhalwe ebusweni kusapho lukaTshiamo noBaliseng Moramakga namhlanje ngethuba lenkonzo yomngcwabo wabo. Esesibini, imizimba yabo ifunyenwe itunduluze ecaleni kwendlela inamanxeba okudutyulwa kwiveki ephelileyo. Umhlobo kaTshiamo uvalelise kumhlobo wakhe namhlanje. Gratitude for the memories we created together from the days of primary to today. I never thought I would ever be in this position where I would be saying goodbye to you forever. And this is the hardest goodbye. You had this incredible ability to light up a room with your presence and your contagious laughter. Umsunguli wombutho wasekuhlaleni iVoice in Action, uKhuthadzo Moloto, umemelele imanyano phakathi kwabahlali kubemi beli, watsho isithi oku kungasiphula nengcambu umkhwa wokuxhatshazwa kwabantu ngokwesini. The fight against gender-based violence is a united, collaborative effort. That is what is required. It needs to be well coordinated from the highest level possible. And that's why we were requesting an audience with the President of the Republic of South Africa. Mr. President, Honorable President Ramaphosa, please give us 30 minutes of your time. We have solutions that we believe could assist in trying to resolve these challenges. Umphathiswa wezempilo eLimpopo uDiegetseng Mashego uthi amapolisa mawenze umsebenzi wawo ukuphelisa iziganeko ezikumila kunje. We are saying as government, indeed, we want to see more happening because we want to see these killings coming to an end. So that is why we are here to make a call to say our police, let them do proper investigations so that when the suspects are arrested, then they can be prosecuted. We know that when they are prosecuted, even though they won't bring back the lives that we have lost, but we'll be sending a message to all the perpetrators out there that we are saying no, we do not want to see these killings happening in our communities. Ukanti ngethuba esesibini sidutyulwa kuthiwa besihamba nomuntu wesithathu indoda nothe wasinda. Ukanti ingxelo zithi uchacha kuhle esibhedlele sithetha nje. Umrhanelwa uza kubuyela enkundleni nge-19 kaJanuwari ka-2026. Kulbaphathiswa yaseFreystata unkosikazi Makhwini Litsuwa Mathaye uthi uza kutyelela iintsapho zabasetyhini abasibhozo abasweleke kwingozi yemoto eyenzeke kuhola wendlela u-N3 ngolwesine. Kule ngozi iteksi yayithwele esisibhozo esasisuka eVirginia naseVelcom isingise eThekwini yangquzulana nelori ngentseni yangolwesine. Kwabhubha abantu abasibhozo konzakala abathandathu. Ezi zintsapho zamaxhoba engozi eMasikizi nesube imiphefumlo yamaqobokazana asibhozo abebheka eThekwini uyokonwabela usuku lokuzalwa lomnye wabo uSipati Kodisang nebefinca iminyaka engama-30 ubudala. Udadewabo osindileyo kule ngozi uthi udadewabo ngoyena othe walimala kakhulu kule ngozi. Besiza kubhiyozela kunye naye kwaye sithenge nekeyiki yakhe. Besiza kumbhiyozela njengequeen yethu. Kubuhlungu kakhulu kuba usweleke ngosuku lwakhe lokuzalwa. Weza nomxholo wosuku wathi sinxibe kakuhle kodwa saphulukana naye. Ngoyena owenzakele kakhulu kunabo bonke kula ngozi. Ezi ntsapho zibe noxanduva olunzima lokuyochonga imizimba yabo bangasekhoyo ePhuthaditjhaba Pathology. Rapotso ke mago
Swanganyelwe lilifu elimnyama silusapho. Ebeyintsika ekhaya. Ndiphelelwe ngamazwi. Umqhubi oziboneleyo uthi esi sithuthi siye soyisakala ukunyuka kwendlela engumqansa ze saqenqeleka. Bendingayazi ukuba le trakhi ibingalawuleki. Ndithe xa ndisondele ndaqaphela ukuba iyaqenqeleka. Kulapho iqale khona ukugila ezinye iimoto ebezisemva kwayo de yanqandwa ziintsimbi ezirhanqa indlela. Isebe lezempilo eFreystata lithi liza kunikezela ngenkxaso efanelekileyo kwezentsapho zedandathekileyo. Abahlali kwisixeko saseRhawutini kuquka noosomashishini bebebuthelene ngaphandle kwesakhiwo samagumbi eBhunga namhlanje bekhalazela ingxaki yamanzi kweli phondo. Lo mcelimngeni uchaphazela ngokubanzi amakhaya kunye namashishini nokudala ukusilela kwiinkonzo ezidinga ukusetyenziswa kwamanzi. Banikezele ngoxwebhu lwezikhalazo kusodolophu wesisixeko uMnumzana Dada Morero nekuquka kuzo ukulahleka kwe-4 biliyoni yeerandi ebibekelwe bucala ukujongana nale ngxaki. Namhlanje ngonyezi kuvukelwe ngaphandle kwesakhiwo samagumbi eBhunga lomasipala waseRhawutini nalapho somashishini kunye nabahlali behambise uxwebhu lwezikhalazo kusodolophu wesisixeko bekhalazela ingxaki eyongamileyo yokungabikho kwamanzi. It's really an issue that affects every single part of business. Johannesburg is supposed to be the economic hub of the country. Realistically, if you are a business, you need a working staff who can show up clean, happy, ready to work every day. So it's as much how it impacts your staff's day to day and their morale. But we've seen studies from Business Day, for instance, that indicate that businesses are spending up to 10,000 Rand a day to make sure that they can stay open. And that's on basic services that they already pay for. Ukanti baphefumle nabo banezimvo namava kumasipala wesisixeko. To be honest, the DA councillors within the city of Johannesburg have been raising this constant water outages and obviously water reservoirs that are cracking, that are busy falling down for years. I think it's over 15 years, even before 2016, that we've raised all the issues surrounding infrastructure and the amount of money that is spent on infrastructure. Le ngxaki yokushokoxeka kwamanzi ayichaphazeli ezoshishino kuphela koko noluntu ngokubanzi. Number one, the issues that are affecting us in our communities, mainly it's water. In Bekkersdal, currently as we're speaking, there's 2 weeks flat without water in our own community. And again, the municipality is not there to communicate with the communities about the water issue and how to solve it. Ukanti ke usodolophu wesisixeko saseRhawutini uDada Morero uthembise abahlali abebeqhankqalaza ukuba isikhokelo sawomasipala siza kuyisobulula ingxaki yamanzi egqubayo kwesisixeko. Ukubaluleke kakhulu ukuthi njengomphakathi waseJohannesburg masinazo ikhalazo sizibeke eminyango kahulumeni ukuthi uhulumeni sicela usixazulule nazi inkinga esinazo. Ukhona izinto eziningi esizilungisayo gore bathu baruna bathole imithi. Aba bahlali kunye nosomashishini balinde iintshukumo ezikhawulezileyo nanjengoko le ngxaki sele ikhokelele kwilahleko kunye nokuvalwa kwamanye amashishini. Kusenjalo umgqatswa we-DA kwisikhundla sikasodolophu kwisixeko saseRhawutini unkosikazi Helen Zille ubalule izicwangciso zombutho wakhe zokukhawulelana nengxaki yamanzi eqhubekayo kwesi sixeko. So what we intend to do differently is have a much smaller coalition and get a much bigger base for the DA. Because when we've got that, then we can really start to fix the problems like we do wherever the DA governs in the rest of the country. We don't steal the money, we ring fence the money, we don't give tenders and contracts to corrupt companies. We make sure that the money is spent on what it's supposed to be spent on, and we fix the infrastructure. Iqela le-National Freedom Party livakalise ukungabinathemba ngakurhulumente obumbano wephondo laKwaZulu-Natal phantsi kolawulo lenkulu baphathiswa uThami Ntuli. Mongameli weli qela Yvonne Barnes utyhola lo kaNtuli ngokuphembelela umoya orhwaphilizo kurhulumente weli phondo. Under the current leadership of Premier Ntuli, accountability, honesty have withered.
The people of KwaZulu-Natal are asking us difficult questions, and sadly we cannot answer them. This administration is a clinic of political elites, unwilling to communicate openly, treating the electorate as if they are fools. Yet these are the same people who placed us in power. We cannot continue to undermine them. Namhlanje kuvulwe ngokusesikweni indlela ekwisiphambuka sakundabakazi kufuphi nasegcuwa kuhola N2 eMpuma Koloni. Le ndlela ithathe isithuba esingangenyanga ezingama-33 phambi kokuba igqitywe. Umphathiswa wesebe lezothutho unkosikazi Barbara Creecy uthi okuvulwa kwale ndlela kuzawubangela ukuba kube lula ukuhamba kwezithuthi kwaye belisebe banethemba lokuba ziza kwehla iziganeko zengozi ngakumbi kwixesha leziyunguma zikaDisemba. Ukwakhiwa kwale ndlela kuzise uphuhliso kwidolophu yaseGcuwa kwaye kugxothe ikateziko emizini emininzi kuba kwaqeshwa abantu abayi-240 nabathe baqinisekisa ukuba le ndlela u-N2 igqitywa kwangethuba elifanelekileyo. The infrastructure is starting to attract development into the area. We've just come from a brand new taxi rank that we've been unveiling. There are excellent facilities in the new taxi rank for micro enterprises. What we've now learned is that across the road there's a new mall coming. Which obviously is going to offer the community new retail facilities, and of course that will create an opportunity for more jobs. Umphathiswa ukwathi isebe lezothutho kuzwelonke jikelele lichithe imali eninzi kwiindlela zaseMpuma Koloni. The largest percentage of SANRAL's budget is being spent here in the Eastern Cape. We've got 10 major projects on the go. And every project is characterized by a significant job creation. In construction phase, which lasted for 3 years, this project created 227 local jobs. It empowered 49 local enterprises. But obviously, what it also means is that you're leaving a legacy in the community. Le ndlela kulindeleke ukuba ikwazi ukumelana noxalathelwana lwezithuthi ze inciphise nezinga eliphezulu leengozi. Ukanti kulindeleke ukuba kuvulwe ezinye indlela esele zigqityiwe ukwakhiwa kweli phondo leMpuma Koloni. Oogqirha ababini nabazinzalelwane zephondo leMpuma Koloni babonakalisa isakhono sabo sokuthanda umculo ngelithi baqaqambise sebaphuhlisa izakhono zabo nezolutsha olunetalente kwezomculo. Uzininzi Mgudlwa kunye nobulumko ophoswayo bango-DJ kwaye baqeqesha abanye oo-DJ abasakhasayo abanesakhono kuze bafumane amathuba okudlala umculo kumaqonga phezulu kweli loMzantsi Afrika. Abagqirha bakwangabo no-DJ bathi isakhono sabo somculo sigxile ekuphuhliseni izakhono zabo bangathathi ntweni ukuze baqeqeshwe ze ngenye imini bakwazi ukudlala kumaqonga amakhulu. Sinika i-opportunities ko-DJ abasakhasayo, asibizi o-DJ abanye. I-Afro House ke ngumculo apha ongekadumi kuyaphi. Ngoko injongo yethu yokuba siwazise, siwudumise, siwuthathe siwuse nakwamanye amazwe. Siyayazi ukuthi kwi-industry kwezomculo kunzima ufumana i-breakthrough, so besifuna ukunikeza i-artist, upcoming artist i-opportunities to showcase their skill and italente zabo. Nathi ngokunjalo we also find it hard to break through kwi-industry. Uzininzi Mgudlwa kunye nobulumko ophoswayo bathi into yokuthanda umculo yaqala besebancinci kakhulu. Into lena kudala ndayithanda, so mandiqhubeke nayo after ndigqibe izifundo zam. So after ndigqibe izifundo zam ndaqhubeka nayo, ndafunda, ndadlala umculo. Ndadibana ke nomngani wami uZinye apha ekuhambeni kwendlela kulapho sizahlangana khona sadityaniswa futhi ngomculo umnye. Siyayazi mos into yobana umculo yinto edibanisa abantu, into ephilisa abantu, athi umuntu noba seyinxunguphele aphiliswe ngumculo. Ndikhule ndiwuthanda ndisemncinci, ndikhule ndimamela i-Afro House. Ibingumculo ke bendiconnecta nawo isikakhulu.
Sithetha nje abagqirha baza kubamba indibano yabo ngokuhlwa nje nalapho kuzobe kujuquzwa konwatyelwe umculo we-Afro House. Kwiindaba zethu kuChannel 163 noziphathelwa ngeNewsroom Africa, ndingulumka Bhekindawo eRhawutini. Nzamazulu noThabile Makhaphela. Kakhulu ke mamqwathi noncuthu ezindabeni ndiyakubulisa bukelo wami ekhandi kwamkeleka lokudesika yam yemozulu bethunwa ke ngegama ndikuthabile inzokazi iyabathembo mvanje ngokubanzi nansi imozulu siyezivule ke bukele ekhaya siphawuleni kaloku iziganeko zemozulu kumzantsi Afrika ngokubanzi uyaqaphela apha ekhaya noko kumbindi phaya koDR ekseni khona inkwankce ngephi ngo9 degrees baluvale belisonga kamnandi usuku sekucwenga kamnandi emva kwemini ngomso ngamashumi nje amabini aze akhatshwe sisithandathu ngokubanzi bethune ekhaya kaloku amaqondo wakho phansi naphezulu sivule phaya ephondweni laseMpuma Koloni impela kumantla walapho futhi ko-Alvani kwasekuseni futhi kucwengile ko7 degrees wehle njalo futhi ufike laseMthatha qaba ngamafu impela phaya ekuseni futhi ngenxa yakhe la 10 degrees kanti emva kwendilanga ngomso balusonge baluvale kamnandi usuku lwabo ko21 degrees ithi bethe kwakhona imozulu phaya ephondweni futhi ke laseFreystata phondo elo elizinze kumbindi kumzantsi Afrika ngokubanzi phela phaka kuncami yalo koBloemfontein kwasekuseni futhi kucwenge kamnandi ko12 degrees zebenjenje kwela phondo laphaya koNtshona Koloni futhi ke kumantla nempuma njengapha lokubukela ekhaya koBofa Twist ngamafu njengephi ko9 degrees ekseni futhi naxa uhlala futhi ufika Oudtshoorn kwasekuseni futhi ungabanda ngenxa ka6 degrees kanti ke ithi bese kwakhona imozulu phaya ephondweni futhi ke elizinze phaya eNorthern Cape mpela mbukela ekhaya futhi ke kumantla namazantsi lapho futhi koDR kwasekuseni futhi kumyoli phaya ko9 degrees unyuza futhi kuphele kamandi yonke lamini iyangomso zebenjenje phaya bethuna kwelaphondo laphaya koNorthwest mzuzule ekhaya futhi kamantla phaya futhi koVryburg kwincam yelaphondo kwasekuseni futhi bavusa kamnandi phaya kaloku lishumi nje elikhatshwa sisine nansi kwakhona ngokubanzi bese imozulu phaya ephondweni futhi elizinze eGauteng impela kundlunkulu kwelaphondo phaka kuseTshwane futhi zintshizane nemvula zithe chache nje yonke la ntsasa kwasekuseni futhi ngenxa ka15 degrees mbukela ekhaya nyuka nam ngokubanzi siqwasele ngokubanzi futhi ke elaphondo lapha kaloku Limpopo impela kumazantsi walo futhi ebila kwasekuseni futhi kusanetha kube bubaneka kududuma impela naphaya xa unyuka ufika phaya kwindawo zaseThabazimbi sehle njalo ngokubanzi sijonge phaya laphondo laseMpumalanga ngamandla ke kumantla futhi esikhukhuza kusanetha yonke la ntsasa kufefe impela xa usehla futhi kuyofika phaya koMbombela ekseni ngo16 degrees vuma apha ekhaya kaloku nam ke ndiyivale ndiyisonge imozulu phaya kophondo lokugqibela kwaZulu Natal impela kumantla laphondo koNewcastle ekseni futhi zezo ndudumo nezo ntshizane ngo14 degrees napha koVryhead kuyafefa ngexesha lasekuseni mna ndikuthanda kangaka xesha lemyoli. Kamnandi mawethu.